Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, hata ni Debata tu hita saluhutna di bagasan Minggu sadari on, i ma Minggu Estomihi, i ma na nienet sian Evangelium Markus bindu 9, mamungka sian ayat 2 sahat ro di 9. Evangelium Markus bindu 9 ayat 2 sahat ro di 9, songon on ma hatana, tapaihutihut ma di bagasan rohanta. Dung i salpu onom ari, diarahon Jesus ma si Petrus, si Jakobus dohot si Johannes. Ditogihon ma nasida nangkok tu sada dolok na timbo, tu na suhi, holan nasida, gabe muba ma rupana diida nasida. Gabe marsillam ma angka ulosna, bontar sahali, na so dapot botoon ni panunsi di tano on mambahen bontar songon i. Dung i diida nasida ma si Elia rap dohot si Musa, na mangkatai dohot nasida dohot Jesus. Jadi didok si Petrus ma mangkulingi Jesus, Guru, denggan na i dison. Hupauli hami ma dison soposopo tolu, sada di Ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Ai ndang diboto na nidokna i, ai tung hatahuton situtu do nasida. Jadi ro ma ombun sada mangalinggomi nasida. Laos mangkuling ma soara sian bagasan ombun i, didok ma, On do Anak haholonganku, tangihon hamu ma Ibana. Alai di na manaili nasida, ndang agia ise pe diida, sasada Jesus do angkup nasida. Jadi laho tuat sian dolok i, dipopai ma nasida unang dipajojor na niida nasida i tu halak, ia so jolo hehe Anak ni jolma i sian na mate. I ma sahatna. Huria ni Tuhanta, di sada tingki diarahon Jesus ma tolu siseanna, jala boi dohonon na tolu on ma i ma si Petrus, si Johannes dohot si Jakobus, na gabe sopo guru manang tiang partumbu ni huria na parjolo i. Tu sada dolok na suhi, dolok na timbo. Somal do Jesus laho tu inganan na lungun, tu tempat sepi, laho martangiang. Alai di tingki martangiang, ro ma parngidaan tu sisean na tolu i. Dibereng nasida ma muba bohi ni Jesus, gabe marsillam. Songon i ulosna, bontar ninna. Jala dibereng nasida adong dua halak di lambungna, i ma si Elia dohot si Musa. Jala ro ma ombun. Molo tajaha di Bibel, ombun manang awan adalah lambang simbol kehadiran ni Debata. Jala ro ma soara sian tongatonga ni ombun i na mandok, On do Anak haholonganku, tangihon hamu ma Ibana. Mansai tahuton situtu do angka sisean i. Jadi somalna molo tajaha di Bibel, ganup pajumpang angka na porsea dohot hamuliaon ni Debata, tahuton situtu do nasida songon angka parmahan na di Efrata i. Songon angka sisean di tingki dibereng nasida Jesus mardalan di sisi ni aek. Alai mansai las do roha nasida. Alani i didok si Petrus, Hupauli hami ma tolu soposopo, Guru. Sada ma di Ho, sada ma di si Musa, sada ma di si Elia. Sasintongna ndang diboto si Petrus ninna aha na nidokna i. Alai na di bagasan rohana unang ma laho, unang ma salpu pengalaman na mansai balga i. Asa leleng nasida disi. Alai tontu ndang adong be dibereng nasida agia aha, holan Jesus ma angkup nasida. Jala ro ma Jesus mandok, mamopai, manosoi tu nasida, sotung dipaboaboa nasida pengalaman i. so jolo hehe Tuhan i sian na mate. I ma barita na tajaha nangkin. Anggo di epistel mirip do pengalaman i na tajaha. Jala i do na gabe bahan partangiangan di hita di ari Rabu dohot Kamis na salpu i. Dibereng si Elisa ma si Elia nangkok tu banua ginjang, dialap hureta api sian banua ginjang. Sepintas pengalaman itu dan kemudian hilang lagi. Huria ni Tuhanta, aha do lapatan ni tu hita? Aha do na boi buatonta sian pengalaman na dua i? Pengalaman surgawi, pengalaman rohani yang luar biasa, pangungkapon, penglihatan yang sungguh hebat, sungguh luar biasa. Pengalaman berjumpa dengan Allah, berjumpa dengan sorga, dengan kekudusan-Nya. Na parjolo dilehon Debata do tu roha di tingki-tingki na pinuhulna, tu angka siseanna, tu angka na porsea di Ibana, laho marnida hasangaponna, laho marnida habadiaonna, laho marnida hamuliaonna. Dilehon Debata do tu roha di tingki-tingki na tertentu, di tingki na pinuhulna, tu angka siseanna, tu angka na porsea di Ibana, laho marnida, laho mengalami habadiaonna, hasangaponna, hamuliaonna banua ginjang i. Dilehon Debata do tu si Musa naposona i pengalaman rohani di tingki marmangan ibana di dolok Horeb. Dibereng ibana api ni Jahowa sian tonga-tonga ni ramba-ramba i. Jala soara na ro tu ibana manjou ibana. Dibereng si Elisa do nangkok si Elia guruna i tu banua ginjang. I ma tajaha di epistel nangkin. Dilehon Debata do tu si Jesaya panurirang i kesempatan laho marnida surusuruan, marnida banua ginjang, boi tajaha di Jesaya 6. Dilehon Debata do nang tu si Jeheskiel panurirang i, molo tajaha di Jeheskiel 1, boi diida ibana hamuliaon di banua ginjang. Suang songon i tu si Paulus. Molo tajaha di 2 Korint 12, dilehon Debata do nang tu si Paulus apostel i parnidaan, asa diida ibana, didai ibana banua ginjang i. Nang si Stefanus, uju didangguri ibana naeng mate si Stefanus, marsoara gogo ma ibana mandok, nunga huida be banua ginjang i, hundul Anak ni jolma di lambung ni Debata na marsangap i, ninna. Jala ndang holan berhenti disi. Dilehon Debata do nang tu angka naposona sepanjang huria, sepanjang jaman, di tingki-tingki na pinuhulna, asa dohot angka naposona i, dohot angka na porsea i marnida hasangapon, hamuliaon, habadiaon ni Jahowa. Tangkas do di hita panindangion ni apostelta si Nomensen. Uju laho mamaritahon barita na uli tu Tano Batak, ndang adong dope agia aha. Ndang adong dope halak Kristen nanggo sada. Nangkok ma si Nomensen tu dolok Siatas Barita na tagoari sinuaeng Salib Kasih. Uju martangiang, ro ma parnidaan sian Debata tu ibana. Nunga diida ibana jongjong huria di desa na ualu. Nunga dibereng ibana dakdanak sikola minggu. Nunga dibege ibana giring-giring mangkuling sian ualu, sian desa na ualu. Sian Debata do i parnidaan i tu nasida. Huria ni Tuhanta, alai taingot ma, holan parsahalian do i, manang sada dua hali do i dilehon Debata kesempatan tu angka naposona. Ndang ganup tongkin, ganup tingki. Si Nomensen mungkin holan sahali i manang dua hali do manjalo parnidaan sian Debata, boi ditatap ibana sada visi, sada pengalaman rohani na mansai hebat. Nang angka apostel i, nang panurirang i. Ndang gabe ganup minggu, ganup bulan dialami nasida i, sahali do i. Na adong do maksud manang sangkap ni Debata, molo diungkap Debata, molo dibuha Debata banua ginjangna, asa dibereng naposona hasangaponna i, habadiaonna i, na adong do sangkap ni Debata do disi. Manang naeng adong suruonna sada tugas khusus, manang laho patoguhon haporseaon. haporseaon ni huria i, haporseaon ni bangsona i. Jala boi berengonta secara khusus molo dilele huria, molo diambati huria, molo marsitaonon ingkon mangae huria ni Debata, sai diungkap Debata do banua ginjangna, sai diungkap Debata do habadiaonna, hasangaponna, asa boi diida, didai, dialami angka huria i, asa margogo nasida manaon mangae. Alai manat ma hita. Porsea do hita sahat tu tingki on, sai dilehon Debata dope kesempatan tu angka huria, tu angka naposona, laho marnida hasangaponna na balga i, habadiaonna i. Alai ingkon jamot do hita disi. Na parjolo adong piga ukuran di hita, asa unang pahantopu hita porsea. Molo adong halak na mandok, nunga huida be hamuliaon ni Debata, nunga ro be tu ahu pangungkapon, nunga sahat be tu ahu penglihatan, asa jamot hita, waspada, hati-hati. Na parjolo, somalna parsahalion do pangungkapon manang parnidaan na nilehon ni Debata, ndang boi dibaenon gabe rutin manang ganup pongki, ganup tingki. Jadi molo adong halak na mandok, ro tu ibana pangungkapon, ro tu ibana parnidaan ganup bulan, ganup minggu, ndang sintong. Ala ndang hea ganup minggu, ganup bulan ro pangungkapon ni Debata, termasuk tu angka panurirangna, tu angka apostelna, parsahalian do i. Na paduahon, ndang hea boi direncanahon pangungkapon manang parnidaan. Ndang adong rencana ni si Jakobus, si Petrus dohot si Johannes laho mandapothon parnidaan na balga i di dolok i. Molo tajaha di 2 Raja-raja nangkin, ndang adong direncanahon si Elisa asa boi berengonna nangkok guruna i tu banua ginjang. Di tingki mangkatatai do nasida huhut mardalan, tompu ma dialap guruna i sian lambungna, jala dibereng ibana ma hureta na sian banua ginjang i. Jala ndang boi taboto songon dia i. Si Paulus pe, sude angka naposo ni Debata, angka panurirang nang apostelna, ndang hea boi direncanahon laho manjalo parnidaan. Jadi ndang adong gunana tausahahon. Kita tidak perlu membuat rencana, kita tidak perlu membuat usaha supaya datang penglihatan itu. Karena penglihatan itu tidak pernah bisa direncanakan, tidak pernah bisa diusahakan, dia datang sendiri oleh Tuhan. Alani unang langsung sai laho rohanta tusi. Jadi, on pe ukuran na paduahon ma tu hita. Molo adong halak na mandok boi diusahahon, boi adong treatment laho manjalo pangungkapon, laho manjalo parnidaan, na margabus do ibana disi. Ala ndang hea parnidaan boi direncanahon manang diusahahon. Debata sandiri do mangalehon i di tingki na so panagaman hita. Na patoluhon, aha sungat-sungat ukuranna? Di bagasan kesadaran do angka naposo ni Debata, angka panurirang, angka apostel manjalo parnidaan i. Ndang gabe siar-siaron nasida, ndang gabe ekstatis nasida, ndang gabe mabuk manang hilang kesadaran nasida. Sude na manjalo parnidaan sian Debata di buku na badia i dalam kesadaran do, sadar do nasida. Sadar do si Elia, sadar do si Elisa, sadar do sisean na tolu i. Na mangihut, aha ukuranna? Hipas do nasida, terutama secara partondion, secara harohaon, kejiwaan. Nah, karena itu, molo adong na sai mandok, hujalo parnidaan, tong do ingkon sehat, sehat do jiwana. Alani do di huria-huria tertentu, molo adong sada panindangion mandok, nunga ro be pangungkapon tu ahu, nunga huida be di sada inganan, dibuka Debata hamuliaonna, ingkon sulingkiton do i, ingkon unjunan do i, ingkon ujion do i. Jadi setiap penglihatan, kalau ada orang mengatakan dia mendapat penglihatan, mendapat penyingkapan atau wahyu dari Tuhan, itu tetap mesti diuji, diperiksa, termasuk kesehatan jiwa. Atik na alani kurang sehat do manang stres, gabe dibereng angka na asing-asing. Na parpudi aha ukuran? Molo tajalo pe dilehon Debata tu hita marnida hamuliaonna. Molo dilehon Debata do tu hita kesempatan mengalami kuasona, taalami kuasona na balga i, ndada laho paboaboahon i, ndada laho patimbohon dirinta i. Alani do tangkas didok Jesus tu angka siseanna so tung dipaboaboa nasida i. Kenapa? Karena penglihatan, penyingkapan visi yang diberikan Tuhan bukan untuk bahan spekulasi, bukan untuk bahan perdebatan, bukan untuk bahan meninggikan diri, tetapi hanya untuk meneguhkan iman kita. Alani huria ni Tuhan, i ma tatiop, dilehon Debata do di tingki na binuhulna tu angka siseanna sahat tu tingki on, laho marnida hamuliaonna, laho mengalami mandai hasangaponna, laho mengalami habadiaonna. Asa togu haporseaonta. Na paduahon, dipangido Debata do tu hita asa porsea hita tu Ibana jala manangihon hatana. Anggo Debata Jahowa ndang dibereng sisean na tolu i, dihungkupi ombun i do kehadiran ni Debata Jahowa. Holan soara do dibege nasida, on do Anakku haholonganku. Ndang adong nanggo sada jolma na boi manang manatap rupa ni Jahowa. Alani na rumingkot di hita, na ummarga di hita, ndada parnidaan i. Alai haporseaon do tu hatana, pangoloion do tu Ibana. Ummarga do haporseaon sian parnidaan, ummarga do pangoloion sian pangungkapon. Alani do didok Jesus, martua ma halak na olo porsea tu Ibana, nang pe so diida angka pangungkapon i. Nang pe ndang taalami angka mujizat-mujizat halongangan na bolon, alai satia hita tu Ibana, taoloi hatana, tatangihon hatana, i do na ummarga, i do na ummartua, ninna Tuhan Jesus. Alani molo dibaen pe gabe turpuk Minggu sadari on, taringot na dipasahat, dipatimbo Tuhan Jesus di dolok, dohot epistel nangkok si Elia tu banua ginjang, ndada laho manogihon tu hita asa talupahon ma tano on, talupahon ma tugasta, talupahon ma parungkilonta be, talupahon ma rumah tangganta, sude ma hita manaili tu banua ginjang, ate dialap hita tiba-tiba tongku tu lambungna. Taingot ma, di tingki nangkok Tuhan Jesus tu banua ginjang, sai manaili do angka sisean i tu langit. Huroha mansai uli, mansai tabo pangkilalaan nasida manatap hamuliaon ni Tuhan i. Alani sai dibereng-bereng nasida ma tu ginjang, alai aha ma ro soara sian banua ginjang, o hamu halak Galilea, boasa sai tu ginjang hamu manaili? Lapatanna, mulak ma hamu tu tano, bereng hamu ma ngolumuna, bereng hamu ma tugasmuna, mulak ma hamu mandalani ari-ari ni ngolumuna. Jala i do hata ni Tuhan i nang tu hita. Molo dibaen pe epistel si Elia nangkok tu banua ginjang, jala ditatap si Elisa nangkok guruna i marhite-hite haba-haba hamuliaon ni Jahowa. Dibereng angka sisean i, si Petrus, si Jakobus dohot si Johannes, dipasangap Debata di bagasan rupa ni Debata. Ndada asa tahalupahon ngolunta siap ari, asa tahalupahon tugasta, parungkilonta, sukadukanta, alai asa lam hot do hita di tonga-tonga ni kenyataan realitas ni ngolunta, huhut porsea jala manangihon hatana. Mangalului mandiori pangungkapon, asa sian mandiori angka halongangan, asa sian mandiori mangalului angka parnidaan, pangungkapon, tagonan ma hita marsitutu mangguruhon hata ni Debata. Ala i do hata ni Debata na dibege sisean i sian ombun i, tangihon ma Ibana. Tangihon ma hatana, guruhon ma hatana. I do na rumingkot, i do na porlu di hita. Jala sian on dibuat do hita tu sada kesadaran, haporseaonta bagasan pardalanan tingki, ndang boi tompu-tompu i gabe mabalga, gabe matoras. Iman itu bertumbuh setahap demi setahap, melalui perjalanan panjang, melalui suka duka, melalui pergumulan, melalui perjuangan. Bukan tiba-tiba dia datang dan menjadi besar karena sebuah pengalaman rohani atau pengalaman sorgawi. Sebuah pengalaman rohani, apakah itu pengalaman mengalami kuasa Tuhan, pengalaman mendapatkan mujizat, pengalaman mendapatkan doa-doa yang dikabulkan, pengalaman mendengarkan sabda suara Tuhan, tidak serta-merta membuat iman kita kuat. Kenapa? Karena iman kita harus bertumbuh dalam perjalanan sejarah, dalam perjuangan, dalam serangkaian kegagalan, dalam kenyataan kehidupan kita. Alani, nang pe buni hamuliaon ni Debata i tu hita, nang pe buni kuaso ni Debata i, hot ma hita porsea tu Ibana. Hot ma hita mandok, Ho do dolok batu parsigantungan-nami. Kaulah gunung batu perlindungan kami. Kaulah benteng yang teguh penyelamatan kami. Walaupun mungkin kuasa Allah itu seringkali tersembunyi dan kita belum melihatnya. Taingot ma hata ni Tuhan Jesus tu si Tomas i, martua ma halak na so marnida alai hot porsea. Na patoluhon, dipangido Debata do sian hita asa taulahon ulaonna i di tonga-tonga ni masyarakatta. Ndang boi tinggal sisean i di bagasan pengalaman sorgawi, pengalaman banua ginjang, pengalaman rohani i, nang pe mansai sihol roha nasida. Didok si Petrus, Tuhan, hupauli ma tolu sopo-sopo. Maksudna asa unang berlalu do pengalaman i. Disi ma ibana tinggal, ala songon i taboku roha molo mendapatkan pengalaman rohani, pengalaman sorgawi. Si Elisa pe ndang seterusnya dibereng ibana hamuliaon di banua ginjang i. Jala di ari Natal i na lewat i, angka parmahan i pe ndang salelengna dibereng nasida marendei surusuruan di banua ginjang i. Kembali hidup normal. Kembali kenyataan terbuka di hadapan mata kita, dan kita diminta untuk melakukan tugas dan tanggung jawab kita. Alani na parpudi sahali, huria ni Tuhanta, marhite-hite jamita sadari on naeng ditogihon tu hita, mulak ma hita tu bagasta. Mulak ma hita tu ulaonta, mulak ma hita tu realitas kenyataan ni ngolunta, taulahon ma ulaon ni Debata di tonga-tonga ni ngolunta i. Jala songon si Elisa, na dibohali marhite-hite hagogoon. Songon angka sisean na dibohali Jesus marhite-hite Tondi Porbadia, hita huria nuaeng pe. Molo mulak hita tu bagasta i, mulak hita tu ulaonta, mulak hita tu portibi on, dilehon Debata do tu hita huaso, dilehon tu hita gogo, dilehon tu hita Tondi Porbadia, mandongani, mangurupi, patauhon hita. Amin. Ale Debata Amanami, asi ma roham, paloas ma hami huria angka na porsea tu Ho. Asa dohot hami Tuhan marnida mandai hamuliaonmu, hasangaponmu, habadiaonmu na balga i. Ale Tuhan, mangido hami tu Ho, patogu ma haporseaonnami. Molo buni dope Tuhan hasangaponmu, hamuliaonmu sian parnidaannami. Molo buni Tuhan habalgaonmu, hagogoonmu di tonga-tonga ni ngolunami, mangido hami tu Ho, papos rohanami. Ho do dolok batu pangondingannami. Ho do haluaonnami. Ho do Tuhan na mangondihon hami. Ale Debata Amanami, suanhon ma hatami tu bagasan rohanami. Ajari ma hami Tuhan, asa hutangihon hami, huoloi hami hatam na badia i. Ai i do Tuhan bokal partondionnami, sinjatanami. Sulusulu di hami Tuhan mandalani ariari ni hangoluannami. Ale Debata Amanami, pahot ma haporseaonnami. Ajari ma hami Tuhan, laho mangulahon angka ulaon na pinasahatmu Tuhan. Jala dongani ma hami Tuhan marhitehite huaso sian banua ginjang i, marhitehite hagogoon ni Tondi, Tondi Porbadia i. Asa manang beha pe Tuhan kondisi dohot situasi di bangsonami, ngolunami, hot hami marhaporseaon tu Ho. Las rohanami, dame pangkilalaannami. Huboan hami ma Tuhan sandok ngolunami di bagasan minggu on tu tanganmu na badia i, ramoti ma hami. Pasupasu sude na denggan na huula hami. Pasupasu sude sintasintanami, rencanarencananami. Sai marsangap ma goarmu na badia i marhitehite nasa ngolunami, nang sude marhite panghobasion ni huria. Di bagasan Kristus Jesus, jalo ma tangiangnami. Amen.